Поддерживаю мнение всех коллег и хочу сказать о том, что за 3 года нам действующее руководство сегодня нашей страны доказало и показало своей работой, что они за всё это время, их политика не настроена на национальные интересы. Поэтому, исходя из всего этого, все насущные проблемы, я сейчас не буду о них говорить, все прекрасно о них мы знаем. Пришло время, когда нам надо прийти всем вместе. Многие говорят, что оппозиция лоббирует свои интересы. Это определённо не так. Это мнение нашего народа. Прийти всем вместе, обратиться к действующему руководству, задать вопросы. Мы должны это сделать, потому что может наступить то время, если сегодня мы это не сделаем, когда будут стараться вообще лишить полностью нам что-либо говорить и лишать нас своего мнения. Я прошу прийти всех на митинг, поддержать. Пусть процветает наша страна, наша республика, мы все вместе, и позволять кому-то лоббировать там свои личные интересы, вовлекать в нашу внутреннюю жизнь нашего абхазского народа тех людей, я имею в виду абсолютно ненужных инвестиций инвесторов, всё это накипело, и давно пора выйти и высказать своё мнение. Прошу всех поддержать митинг, обращаюсь ко всем нашим гражданам. Спасибо. Раԥхьа дыргыланы ҳҳәынҭқарра ахада, аԥхьатәи апрезидент, иуаажәлар драԥхьагыланы, ашьа каҭәаны, шьала иӡыржәны, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра абираҟ шьҭыхны, адунеи зегьы ҳардырны, 2008 шықәса рзыҳәаны Урыстәыла Афедерациа аԥсуаа аҳәынҭқарра шәыхәҭоуп, шьала ишәкәабеит, ишәӡрыжәит, иахьагьы абас хьаҳәа-ԥаҳәада шәыҟоуп ҳәаны ҳазхаҵаны Нхыҵ Уаԥстәыла иҟоу ҳашьцәеи ҳареи азхаҵара ҳарҭеит. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны сара хаҭала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ветеранк иаҳасаб ала ицо ацәажәарақәа, ҳҳәынҭқарра ахадара аҟынтәи ирҳәо, азакәан ԥҵара ирыдыркыларц ирҭаху, жәлар реизарахь инаргарц ирҭаху мап ацәыскуеит, апарт-отели апартаментқәеи ҳәа изышьҭоу, уи даараӡа ашәарҭа дуӡӡа зҵоу ҳауаажәлар рзыҳәан иҟоу акоуп ҳәан абас агәаанагара сымоуп. Ҳашьҭахь иааиуа аҿар, ҳауаажәлар рыҿтәи Аԥсны ахь аԥеиԥш зшьаԥаша, сара хаҭала сызҭысыз, шәара, ҳара зегьы, уҩыза аамҭа ҭагыларц сҭахым уаҵәтәи ҳауаажәлар. 2000, 5000, 10 000 мацара акәӡам, ара 100 000-к рҟынӡа ауаа ҭагаланы апартотельқәа ҟаҵаны ҳәа иҟоу азҵаара даараӡа Аԥсны аҳәынҭқарра ауасхыр ҵнашәаауеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Убыс ацәажәара ыҟоуп, 550 000-к ауаа анынхоз, ҳара ҳаицәхасуазма ҳәан, ацәажәара ахьыҟоу аамҭа азыҳәаны. Мап, ҳара ҳаицәхасӡомызт. Ус баша ашьа каҳҭәеит, ус баша 3000-к ҳауаажәлар рхы ақәҵаны абас еидтәалоу ҳауп. Амза 30 маи рзыҳәаны ахаара зҵоу акциа ҳәан, абас еиԥш шәхалашәыхәарц ҳҭахуп, Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан, аԥсуа милаҭ рзыҳәан, агәхьаа змоу, бзиала шәныҟәарц ҳҭахуп. Ҳара иҳаҳарц иҭахуп аҳәынҭқарра ахада ҳабжьы. Ҳара Аԥсны аҳәынҭқарреи аԥсуа жәлари ҳраӷацәаӡам. Урҭ аҟазареи аҟамзареи анҭагылаз аамҭа азыҳәан рыгәҭа игылаз ҳауп ԥыҭҩык аҷкәынцәа абра итәоу. Ҳашьцәагьы, ҳҩызцәагьы, ҳақәлацәагьы аҳәара дуӡӡа ҳамоуп. Ҳаԥсны еиҭах Владислав дуӡӡа иааигаз, иуаажәлар иманы аиааира иааигаз, абри еиҭах ицәшәааны иҟамларц азыҳәан аҳәара ҳамоуп. Агәабзиара Анцәа ишәиҭаат, Анцәа сышәҳәоит, бзиала Анцәа иҳаиқәиршәалаат. Шәхы алашәырхә, ашәара ҟашәымҵан, ҳгәы иҭоу, ҳауаажәлар ҳаманы, ҳҳәынҭқарра ахадара иҟоу ҳабжьы раҳарц, абри ауп хықәкыс иҳамоу. Иҭабуп исзыӡырҩуа.